ég rankaði við mér og ég fann að var eitthvað þungt ofan á mér og ég gat ekki hreyft mig, ég gat alltaf opnað augun. Ég fann fyrir honum öllum og allt valdið sem hann hafið yfir mér og ég fraus. Ég misti alla tilfinningu og var bara alveg dofin. Ég vissi hvað var að gerast en ég gat ekki stoppað að lá hann bara á meðan hann ég var bara lamaður líkami var eitthvað kjötstykki sem hann eignaði sér. Ég man ennþá eftir lyktinni inn í herberginu og lyktinni á honum og áferðinni á rúmteppinu hans. Ég hef ekkert hitt fjölskylduna mína eða vini mína. Ég bara fyllist kvíða og paniki. Hann tók af mér allt í einan tíma sem hann var að klára sig. Tók af mér frelsið. Veistu, ég verði alveg að fá að vera bara hreinskilin hérna og segja bara það sem ég finnst. Ég er bara ekki alveg að kaupa þessa frásögn. Ég er alveg sammálega, mér finnst þetta ekki nóg trúverðugt. Hvernig varstu klædd? Ég trúi þér ekki. Ég meni, ég þekki innan mann, hann myndi aldrei gera neitt svona. Varst þú ekki segja nei? Varst þú ekki drekka? Hvernig varstu klædd? Akkur varstu búin að gera þessu að sæta? Þú lítur að hafa verið til í þetta, hann segði ekki farið um mig. Það þú ekki segja þeim? Það þú byrjar af okkur, þú verður að klára það. Hvað er lífið að lóta síðan þegar gerðist? Ég veit ekki þetta, þannig að þú ekki verið að ákæra eitthvað lása svona mann og svo. Þetta er gaman. Það sem tengstöldst eins og þú, hvernig þeir vilja svo að ég þér? Varst þú að skilja hún að drakka? Varst ekki að reyna að leiða meira? Fékkst þér bara eitthvað í netið? Sjálf, gera neitt, gera neitt. Lást til, lást saman, lást saman.